Phung achiri chiri kirimasingcha lahar patimungo thwikha Gautam Dotto mungwi khoroksa tei sak derakha khoroksa. Patimungo sawi mankha koktisal phungni damchukuswk tamni jorao Bilonia ni simi Risumuk thangmani lahar Joikatpur amchaio kirimasingcha lahar patikha. Patima thaino thwikha Gautam Dotto mungwi khoroksa. Sawi mankha Nolowa amchaio tongnai Gautam Dotto tei Mutai Horipur amchaio tongnai Pritom Debnath TR08 C 7723 bike bai Bilonia bwkhak thangwi tongmani. Kubun bwkhak Bilonia ni simi Risumuk bwkhak phai tongjak khungsa hasing twijak malkhung number TR01 B 2682 truck malkhung bai Bilonia thana amchaio khobjak Bilonia Risumuk ni lama bukhuk Joikatpur amchaio dadak sidak phaiwi thutai laikha. Koktwma manwi Bilonia ni hor bwtharnai Birindia rok patima thaio thangwi thwi la liling khochawi twlangkha Gautam Dotto tei Pritom Debnath mungwi o khoroknwino. Bilonia bwkhakse sak hamnogo twlangma logi logino barjao tongnai sak nangnai Gautam Dottono thwikha hwnwi saklai rwkha. Police sakha, thwinai Gautam Dottoni nok Nolowao. Mang kwthwi Bilonia sak hamnogo postmortem ni yagulo nukhungni yago yaphar rwjaknai. Kubuni phasing sak derajak Pritom Debnath no Bilonia sak hamnogo sak naijagwi tonwijakha. Lahar pati thani kwrwngjak malkhung tei bike khochawi Bilonia thanao tubujakha hwnwi sawi mankha. আমরা কল পাইছি, সাথে সাথে আমরা গেছি, গিয়া দেখি রোডের মধ্যে এই যে লাশটা। কোন জায়গা, কোন জায়গা? জয়দেব। জয়কাতপুর লোকনাথ মন্দির। হ্যাঁ। পাইছি। এরপর আমরা সাথে সাথে গাড়ি নিয়ে উঠাইছি, উঠাইয়া আমরা জায়গাতে মৃত? হ্যাঁ। কজন আছিল? এটা কইতে পারি না যদিও, কিন্তু এটা আমরা তো এই অবস্থা গিয়া পাইছি। একজনকে পাইছেন? একজনরে, দুইজনরে পাইছি, একজন বাড়িতে গেছে দাদা। আচ্ছা। হেরে আনছি, অন্য লোকেরা লয়ে গেছিল আর কি। দুজন কি বাইকে ছিল? বাইকে। কিসের লগে সংঘর্ষ হয়েছে? একটা বালুর গাড়ি, বালুর এমনি বড় ওই 47 বড় গাড়িটা আছে না, এই দিয়ে কি। বালুর গাড়ির লগে সংঘর্ষ হয়েছে? মুখামুখি? এটা কইতারি না, মুখামুখি গাড়ি গিয়া আমরা পাইছি। এরা কোন দিকে যাইতেছিল? তারা বালুর গাড়ি এদিকে, ঋষিমুখের দিকে, আর বাইকের কথা, বাইকে এক সাইডে পড়ে রয়েছে। বুঝছি। বাইকের কথা কইতারি না কোন দিকে আছে। নাম পাইছেন? এই একজনের নাম হয়েছে উত্তম দেবনাথ, বয়স 18, আর একজনের নাম হচ্ছে গৌতম দেবনাথ, বয়স ছিল 38। মারা গেছে কে? বা মারা গেছে গৌতম দেবনাথ।